idee poolest peaks tal olema valmis mingi diplom, mingi põhjaga, mingi kujundusega ja peaks valmis olema ka sporditulemused. Tabel, kus on eesnimi, perenimi, ala ja koht. Nüüd see koha võid sa märkida täiskohana. See number ja koht. See on, kuidas sina ise tahad. See on kellegi eelmise aasta töö, nii et seda mina veel ei mõelnud. Need 2 kõik on sul olemas. Nüüd järgid täpselt seda juhendit. Kui juhendis on öeldud võtta ette dokument see ja see, siis teedki selle täpselt selle järgi. Kõigepealt punkt 10. Võtad ette dokument selle diplomi põhja. Panen suuremad dokumendid aga näeks. Diplomi põhi on ees. Ülevalt reast otsid sellise asju üles nagu postitused. Ja postitust alt on paremal pool. Alusta kirjakoostajat. Kirjakoostaja all valid kõige viimase, üksikasjalik. Ja nüüd paremal poole tuli sul uus aken, kirjakoostaja. Siin sa midagi tegema ei pea kuni allreas punktini 3.6. 3. punkti juures ütleb, et nüüd otsi üles, kust kohast ma võtan andmed. Andmed te võtate sellest samast sporditulemuste failist. Võtad sirvi, otsid üles selle sporditulemuste faili. Minul on ta 11 on. No sellest me kõik ise teeme. Jaa, seda teed igaüks pidi tegema selle faili, kus on need tulemused sees. Valid ära, siis ta paneb akna ette, et siin on veel võimalik sul nüüd valida, et neid ma tahan kaasa võtta, neid ei taha. Saad linnukesed ette teha. Ja kui oled nimekirjaga rahul, võtad okeid. Selle punktiga on kõik. Nüüd järgmiseks on veel ühe korra edasi. Sellega said sa tehtud punkti 10. Punkt 11. Asenda diplomil nimi, ala, koht ja edasi loendi väljadega. Need väljad saad sa kätte, kui võtad punktis 4.6. Üleval reas on veel võimalusi. Aga enne seda, kui siit veel võimalust võtad, ma soovitan sul märgist ära, mille asemel hakkavad tulema sul eesnimi, perenimi ja ala ja koht. Mina märgistan ära kõigepealt eesnime, et selle asemel tuleb väli. On veel võimalusi, otsin üles eesnime, lisan, sulen. Siis selle eesnime asemel tuleb välja siuke lühend, mis väli sinna tuleb. Sama läheb perenimega. Ja perenimi, lisan, sulen. Nüüd see ta võib sul kujunduse sassi visata. See võib nii minna, kuna nimed ei pruugi olla sama pikad, kui sul olid alguses põhjas tehtud. Siis muuda oma dokument ringi, vaata, et kõik nimed ilusti ära maad. Siin on koht. Juba on palju, tuli juurde. Nüüd, kui on sul kõik need kivis kõiva panen minema, panen ala. Panen ala siin. Nüüd järgmise punktina võtad ühe korra veel edasi. Siin sa nüüd saad läbi lapata kõik need nimed, vaadata, kas nad mahuvad ilusti ühele reale ära. Kui ei mahu ära, siis venitad oma kujundust natuke laiemaks, et see nimi ka ära mahuks. Ja kui oled oma valjadega rahul, teed lõpuni ja redigeeri üksikkirju ja vaatad okeid. Siis tekitatakse sulle kogu dokument, kus on olemas kõik need nimed, mis tabelist pärit on koos vastavate asjadega. Selle võid saata juba ilusti välja printida või saata kellel on printimise võimalus. See hulgipostitus on selle jaoks hea, et kui keegi teeb kujunduse ja keegi on kuskil pojal põllu peal märgib tulemusi kuhu faili, siis tuuakse ühe võimalusega kogu tabelist kõik need tulemused nimed saab ühte prindidokumenti kokku panna. Muidu peate hakkama kustutan nime, kirjutan uue nime asemele, kustutan ala, kirjutan uue ala asemele, siis alles print. Nüüd tehti sul kogu dokument, kus on kõik
nimed, kõik alad, et sa ei pea rohkem vaeva nägemagi. Ja nüüd see oli punkt, mis oligi 11 ja see viimane, kus sa redigeeri üks kirju ja võtta okei, see oli punkt 12. Nüüd lõpus salvestad selle, et ilusti ära, fail salvesta nimega, õigesse kohta, õige nimega. Nüüd on see järgmine punkt, kus on öeldud sulle. Salvesta ja sulge. Kui sa paned ristist kinni, mille süvendasid, lihtsalt ristist kinni ja ei salvesta, siis pool tööd läheb seal kaduma. Ja mina võtan poole punktist allapoole ka. Sest ma ei tea, kas sa ühendasid selle dokumendi ära selle tabeliga või ei. Lihtsalt mängisid sellist, ütleme, arvuti inimest, kes võtab ühe dokumendi, kirjutab nime, teeb sellest koopia, kirjutab uuesti nime, kirjutab uue ala, teeb käsitööd põhimõtteliselt. Pikka, tuima käsitööd, kus ta teeb kõik need lehed ühe kopeerimise kleepimise meetodil. Ei kasuta postitust. Selleks ongi, kui sa ristist kinni paned, salvesta alati. Oli küsimus? Ja lõpp on ikka nii, et pakite kokku. Kui nüüd on sul näiteks need erinevate nimedega erinevates kohtades, jäta meelde, kui sa ühe märgid ära ja tahad erinevas kohas ka faili ära märkida, hoiad kontrolklahvi all ja märgid kuskil mujal selle sõna ära. Nüüd saad alles kõik need asjad kokku pakkida. Teed mõne märgitud ala peal parem klõps ja pakid kokku. Kui sul kodus WinZip ei ole või WinRAR ei ole või 7-Zip ei ole, kus ei ole parem klõps all, ei tule seda aetu arhiivi, siis see sama asi asub kõikides Windows arvutites sõna send to all. On compressed zipped folder. See on kõikides olemas, alates Windows 98. Ei saa kurta, et ma ei saa kokku pakkida. See on kõikides olemas. Linuxis ta on ka defaultina kaasas. Maci kohta ütle niimoodi, osta korralik arvuti. Ja olemas.